Ministériu Edukasaun asina akordu ho eskola privada no katólika sira, molok aloka orsamentu konsesoens eskolár nian ba sira. Diretór Jerál Ministériu Edukasaun António Pires hateten, liuhusi asina akordu ida-ne'e, Ministériu Edukasaun halo akordu ida ho fundasaun ba eskola privadu no katóliku sira, kona-ba osan konsesoens eskola nian. Ami katak ita-boot sira hatene katak asinatura akordu ida-ne'e, Ministériu Edukasaun halo akordu ida ho fundasoens ne'ebé hala'o eskola ba eskola sira, ne'ebé eskolas privadus ou katólika sira, ne'ebé hetan orsamentu liuhusi konsesoens eskolares. Ne'e maka presizamente iha akordu ne'e para atu bele hala'o dezembolsa osan ne'e ba iha eskola sira. Bem, orsamentu ida-ne'e depende ba iha númeru de alunus husi eskola sira ne'ebé aprezenta mai, tanba konta osan ne'e ba númeru de alunus. Kada eskola ida depende ba nia númeru de alunus. Iha eskola hira mak asinatura? Bem, eskola ne'e, ohin ha'u dehan katak ita hotu dala lembra kuaze eskola fundasaun, eskola privadu sira iha Timor laran ne'e maka hetan osan ne'e. Enkuantu partisipa iha serimónia asina akordu ne'e, maka Diretór Jerál Ministériu Edukasaun ho nia estrutura no reprezentante husi eskola privada no eskola katólika. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.